Herkese merhaba. Bu videoda seçmeli matematik 2 sınavına çıkabilecek benzer sorular hazırladım. Şimdi bunları birlikte çözeceğiz. Çemberler konusuyla alakalı. Soruları çözerken de çember konusuyla alakalı hatırlatmalar da yapacağım. Bunlarla alakalı yine çemberde açı, çevre açı, bununla ilgili videolar çekmiştim. Bir önceki videolarıma da bakarsınız. Birinci sorum şu. O merkezli çemberde BC uzunluğu 2 birim, OC, AB kiriş, OC uzunluğu 4 kök 2, aradaki açı 45 derece ise yarıçapı sordum. Şimdi burada şu özelliği hatırlayalım. Çemberlerde merkezden kirişe dikme indirdiğim zaman kirişi iki eşit parçaya bölüyorduk. Bu önemli bir özellik. Bunu hatırlayalım. Bir de yarıçap kullanımından bahsetmiştim. Yarıçap kendimiz çember üzerinde yarıçap oluşturuyoruz soruları çözerken, buna dikkat edelim. Şimdi öncelikle AB kiriş olduğu için çemberde merkezden kirişe bir dikme indiriyorum. 90 45, o zaman bu açıda 45 derece olur. 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 45'lerin karşısı 4 4 olur. Şimdi merkezden kirişe dikme indirdim. Şu uzunluğum 6 birimse o zaman bu uzunluğum da 6 birim. Buraya kadar tamam. Şimdi yarıçap oluşturmam gerekiyor. O zaman merkezle çemberin üzerindeki noktayı birleştirdiğim zaman burada yarıçapım oluşur. Buraya da R dersem, bakın burada bir Pisagor oluştu. Yani 90 derecelik dik üçgenim oluştu. Hemen Pisagor yapalım. 90'ın karşısı yani R'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi. Yani R kare eşittir 16 artı 36'dan 52. R kare eşittir 52 ise her iki tarafın karekökünü alırsam R de buradan 4 çarpı 13 demek. 52. 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 13 oldu. Şimdi ikinci soruda çevre açı ile alakalı. Çevre açı neydi? Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Yani şu açı, diyelim ki AB yayına ben 2 alfa dersem gördüğü açı, çevre açı alfaydı. Buna dikkat edelim. Şimdi burada ne yapıyoruz? 76'yı gördük. O zaman 76'nın 2 katını aldığım zaman nereyi vereceğim? Şurayı soruda verdim. Yani CD uzunluğunu soruda verdim ama önce şuradan gidelim. 76 şurası. Şu gördüğü yay oluyor bakın. 76'nın gördüğü yay. Yani şu kollarının açtığı zaman gördüğü yay burası oluyor. Bakın AC yayı. 76'nın 2 katını aldık. Kaç yapıyor? 76 çarpı 2 152 mi yaptı? Şimdi buradan buraya 152 derece. CD'yi de verdim 30 derece olarak. Bana kalan yay 152'den 30'u çıkardım. 122. Şurası bakın. Şunun gördüğü yay oluyor. Şöyle şurası. 122. Şimdi 122 ise gördüğü açı bunun yarısı olacak. Yani 61 olacak. Ben sayıları kendim aklımdan yazdığım için tam çıkmayabilir. 122'nin yarısı 61. Burası yani 5x eksi 3'ün neye eşit olması gerekiyor? 61'e. Buradan da 5x eşittir 64. Dediğim gibi ben rakamları aklımdan yazdım. X de buradan 64 bölü 5 yapar. Tabii ki sınavda çıkacak soruda kesin net sorular, sayılar verilir. Şimdi biz burada önemli olan nasıl çözüldüğünü görmek. Tekrar ediyorum. Şimdi öncelikle çevre açıdan gittim. Burası 76 ise gördüğü yay 2 katı. Yani 152 dedim buraya. Bu açıyı 30 derece olarak yayı soruda vermiştim zaten. 30'u çıkardım. Geriye kalan 122 derecelik yayım burası oluyor. Bunun yarısı da yine çevre açıya eşit olacak şekilde soruyu çözdüm. Devam ediyorum. Şimdi yine bir hatırlatma yapacağım. Burada da dıştaki açıyı nasıl hesaplıyorduk onu bir hatırlayalım. Şimdi şöyle dıştaki açıyı biz nasıl çözüyoruz, nasıl buluyoruz? Dışarıdaki yaydan, yani şu yaydan AB yayı diyelim buraya, buraya da CD diyelim. Hatta X ve Y diyelim. Yani ben alfayı şöyle buluyorum. X'ten Y'yi çıkartıp 2'ye bölerek. Bunu da bir önceki videolarımda göstermiştim. Nereden geldiğini de gösterdim. Şimdi çözelim bakalım. Burada neyi soruyor bana? Ben burada BED'yi sormuştum sanırım soru. Evet BED yazmışım soruyor. Şimdi 110'un gördüğü yaydan gidelim. 110'un gördüğü yay yani burası kaç derecedir? 220 derece. Şimdi tamamı 360 olduğuna göre 360'dan
220'yi çıkardı. Kaç kaldı? 140 derece. Yani şu kalan yayım 140 derece oldu. Kalan yaylarım. Ama kaça kaç olduğunu bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şuradan gidelim. BED açısını sorduğu için ben şuraya alfa desem. Bunun gördüğü yer 2 alfa olur. Şimdi kalan yaya biz 140 demiştik. Buraya ne kalır o zaman? 140 eksi 2 alfa kalır. Çünkü buradan buraya 140'tı. Şimdi özelliği kullanalım. Yani dıştaki açıyı verdiği için bana. 140 eksi 2 alfadan 2 alfayı çıkartıyorum. Ve bunu 2'ye bölüyorum. Cevabım kaçı verecek? 40'ı. Yani 140 eksi 4 alfa eşittir 80. Bunu buraya atalım. 140, 80, 60 eşittir 4 alfa. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüz zaman alfa da buradan 15 derece gelir. Evet, umarım anladık soruyu. Şimdi bu soruda da yay uzunluğunu sordum. Şimdi çemberde yay uzunluğunu nasıl hesaplıyoruz? Öncelikle çemberin çevresini nasıl hesaplıyorduk? 2 pi r'den. Bu çevreyi bulmak içindi. Şimdi bizden istenen çevrenin belli bir parçası, yani 60 derecelik gördüğü yayın uzunluğunu soruyor bana. O zaman öncelikle biz çevrenin tamamını hesaplayalım. Yani 2 çarpı pi, cevabı pi'li bulacağız. Yani pi'li bırakacağım. 2 pi çarpı 4'ten kaç yapar? 8 pi. Şimdi biz kaçlı kaçını alacağız bunu? 360'ta 60 parçasını, yani 360'ta 60 kadarını alıyorum. Bu kadar. Sadeleştirdim. Böldüm 6'ya ikisini de. Yani 8 pi bölü 6. İkisinin yarısını alın. 4 pi bölü 3 olarak bulabiliriz. Şimdi bu sorumda teğet uzunluk sorusu, hatırlamamız gereken şey var burada. Hatırlamamız gereken şey şu. Teğet olduğu zaman teğet parçaları birbirine eşitti çemberde. Şu uzunluklar birbirine eşitti. Şimdi ben soruyu yazdım ama şöyle, bu tabii ki bunlar teğet olacak şekilde çizdim. AB uzunluğu 8, AC uzunluğu 15, BC uzunluğu 17. Şu uzunluğu soruyorum. Teğet tabii ki bu işteğet çember. Şimdi şuradan başlayalım. Teğet olduğu için şu parçalara ben A desem, ikisi birbirine eşit. Şimdi AB uzunluğum 8 olduğu için buraya 8 eksi A kaldı. Şimdi bakın bunlar da eşit. O zaman burası da 8 eksi A. AC uzunluğu 15 olduğu için buraya 15 eksi A kaldı. Bunlar da eşit. Burası da 15 eksi A. Buraya kadar tamam. Şimdi baktığım zaman şu uzunluğun tamamı 15 artı 8 eksi 2A yaptı. Değil mi? Şu uzunluğu hesaplıyorum. Şimdi bunun cevabı kaça eşitmiş? Soruda verdim, 17'ye. Şimdi buradan toplarsam 23 eksi 2A eşittir 17. 17'yi buraya atalım. Kaç yapıyor? 6 mı? 6 eşittir 2A'dan. A da buradan ne çıkar? 3 çıkar. Ama bana sorulan soru FC uzunluğu, yani 15 eksi A. A'yı 3 bulmuştum. 15'ten 3'ü çıkardım. Cevabım 12 olur. Evet, bu da bu şekildeydi. Bu soruda yine yarıçap kullanımı sorusu. Çok basit bir soru. Şimdi burada yine O'yu merkez olarak belirledim. Yarım bir çember. OC uzunluğu x artı 2. AB uzunluğu 4x eksi 8 ise x kaçtır? Şimdi bakın, bu yarıçap. AB uzunluğumda çap. Yarıçapın 2 katını alırsam çapı bulurum yani. Daha doğrusu x artı 2 ise buralarda x artı 2'dir. Yarıçap çünkü. O zaman bu ikisini topladığımız zaman 2x artı 4 yapar. Bunun neye eşit olması gerekiyor? 4x eksi 8'e. Bunu buraya attım. 12 eşittir. Bunu buraya attım. 2x, x de buradan 6 yapar. Yine yarıçap kullanımıyla alakalı basit bir soru. Yine O merkez, bu sefer çeyrek çember. Bu uzunluğum 10 birim, yani yarıçap. O zaman bu uzunluğum da 10 birimdir. Yani şu 8 ile 2 soruda verilmiş tabii ki. O A uzunluğu da 10 birimdir. Bana sorulan soru AC uzunluğuydu. Ben bunu yanlış yazdım. AC uzunluğunu sormak istiyorum. Şimdi burası 8 birim, burası 10 birimse o zaman özel üçgenlerden ne vardı onu da hatırlatalım. 3, 4, 5'in katları 3K, 4K, 5K. 4'ün 2 katı 8, 5'in 2 katı 10, 3'ün 2 katı 6. 6, 8, 10 üçgeni, yani AC uzunluğumda buradan ne çıkar? 6 birim çıkar. Evet, umarım anlamışsınızdır. Yine bir sonraki videoda daha farklı konularla buluşmak dileğiyle görüşürüz.